Naangay iti may isang motocross kas pasit iti panagfiesta iti barangay Binalayangan, Santo Domingo, Ilocos Sur. Gapuen may tahilig iti may isang bakasyonista iti motocross ket nagbalin na posible iti tournament nga inorganize iti Licos Racing Team. Adu nga bikers iti Dimanggay nga naggapupay kadagiti na dumaduma nga luglugar iti Luzon. Participants are from Baguio, La Union, Ilocos Norte, Santa Lucia, Candon, Vigan, and Santo Domingo. The first race, the beginners, was like 15 riders. Nagpaparace lang ako tuwing nagbabakasyon ako or tuwing piyesta namin, gano'n. Naadaan iti motocross iti talong kategorya, kasi iti beginner, 18 years old and below, ken iti open category. Gapu iti kinado iti tao nga di maray, ket plano garod iti race organizer nga ni Cecil Licos nga aramiden iti motocross maminsan iti kada talo nga bulan. Tapno maiyadayo dagiti kabaranggayan na ken patipayen dagiti daddo mga tattao iti dakes nga bisyo. Ken tapno mayam amu ka dagiti kaprobinsyaan nga adda iti madadaan nga paginsayuan iti motocross sa jay lugar da. Impanamnama pa iti race organizer ken patipayen iti kapitan iti nasao nga barangay nga kadagiti sumarsaro nga motocross nga mapasamak ket napimpintas ken adda duntupayen dagiti partisipantes nga maimbitaran da. Para ti Press Corps, Daryl Belardo.